Thaum koj lub xov tooj nws nrov nrov lus lawm, koj yuav ua li cas? Koj nyem li no nws nrov nrov tas li na yom. Koj nyem nws nrov nrov no tas li xwb na, tsis paub tias ua no koj nyem tsis tau yom. Koj nyem no nyem no nws nrov li. Yog li ntawd vib thi keb qhais yog kuv qhia nej. Qhov no yog Vivo na, qhov no na. Qhov no rau yam nws kuj zoo yam no yam xwb yom. Koj nyem ces nws ua rau yus tsis tshua zoo kov li yom. Vivo home screen. Themes. Double tap to activate, double tap and hold to long press. Ok, zoo li no ces pheej ua tsis tau, tsis raws siab xav li yom ces koj ob tug li tes sib mus lawm ne, ob tug li tes na. Ob tug li tes mus ces ua koj mus rau ntawm qhov tias tab qhaj yog qhov twg a? Tab qhaj, tab qhaj. Tab qhaj, tab qhaj na, mus nrhiav qhov tab qhaj na. Tab qhaj nyob qhov twg lawm? Setting. Setting nyob qhov twg? Setting nyob no os. Setting, setting. Setting, setting. Tsis pom lub setting nyob qhov twg lawm, tsis pom los. Qhov saum no tsis Setting. Ua rau yus. Saib lub setting na. Saib lub setting xwb li na. Nws hais lus tas li no ua rau yus tsis lom zem kiag na, siv na. Li ntawd yuav tau seb ua li cas thiaj li zoo no. Lock screen, home screen, and wallpaper. Lock screen, home screen. Peb mus kom tau rau hauv lub setting na. Qhov setting lossis tab qhaj no na, mus rau qhov no na. Kuv muab pauv ua lus Meskas tsis paub. Thaum koj los txog qhov setting lossis tab qhaj no na, ces koj txav los rau puag nram ub nram no. No yog lub Vivo na. No koj los nyem rau qhov tias more setting no yom, more setting qhov no na. Qhov no na. Ces koj nyem, koj maj mam nyem tso thiaj li, nyem ntev tso ces nws thiaj li nyob ntawd. Koj maj mam nyem ob teg tas los yom. Ces siv koj ob tug tes, siv koj ob tug tes rov qab txav mus puag nrad kom tiag, txav mus kom tiag na. Ces nws muaj qhov puag nram kawg nram no nws hu ua accessibility na yom. Ces yog li ntawd koj yuav tsum muab koj tus tes taum rau no cia twj ywm. Thaum ua xim ntsuab no lawm ces koj nyem ob teg os. Los txog ntawm no ces koj xav, koj txav mus los yom, ok. Koj yuav pom loj tias TalkBack no yom. Saib loj TalkBack no no. Loj ntawm no lawv tias TalkBack no na. Ces koj muab koj tus tes maj mam tso rau qhov no kom nws los na. Koj mam li tso ob tug tes lossis uas koj ua tib nyem rau kuj tau. Kev tawm los koj pom tau tias nws muaj qhov nyob saum no, qhov no nws nta lawm na. Ces no koj muab nws tua xwb ces tas laij mas, koj ces kuv muab tua na. Ob teg. Txog no ces koj tsis nyem tias, koj maj mam nyem cov no twj ywm. Ob teg. Tau los yom, no yom. Coj ntsia. Tsis, thiab thaum koj siv ib tug los nws laib koj ua li cas los tsis nyuaj lawm na, koj yuav mus li cas los laib tag. Yooj yim li lawm, yog koj ua tau no. Koj mus setting yom, koj mus setting tej sim koj mus setting yog koj mus tsis tau na, koj mus tsis tau ces koj cia li rub kiag los ob tug tes los hauv no kuj tau yom. Ces koj mus saib qhov tias setting no kuj tau. Setting yog ib yam nkaus. Yog tej lub menu uas koj tsis pom, koj tsis paub tias lub menu ntawd yog qhov twg, koj nrhiav tsis laib na, koj nrhiav hauv no tsis pom qhov twg na, koj xav tau lub twg los xij ces koj tsuas yog txav txhua txhua yam form mas koj txav los hauv no na yom, ces muaj qhov yog los xij nrhiav na yom, ces koj sau no setting ces nws yeej tawm los qhov no los. Ok, ces ua no ces koj lub xov tooj nws tsis nrov na, tsis nrov lawm vim muab qhov ntawd tua lawm yom, nws tsis hais lus lawm. Ok, li no xwb na.